Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah kita bisa berjumpa lagi di channel Santri Petualang. Kali ini saya akan membagikan tips obat batuk disertai asma yang mudah-mudahan bermanfaat bagi jamaah sekalian. Apa saja obatnya? Semen satu, semen daun ini adalah disebutnya sirih Jawa atau bahasa kampungnya daun karukan. Jamaah lihat, nah ini kalau bagi ada yang punya, ini adalah sirih Jawa yang gunanya untuk obat batuk disertai asma. Insya Allah dengan gunanya obat ini, para jemaah yang mempunyai batuk disertai asma insya Allah cepat sembuh. Apa saja, bagaimana tata caranya? Yang pertama, kita sediakan air hangat, lalu kita celupkan daun ini ke dalam gelas. Kita celupkan aja segini, terus kita aduk-aduk sampai dia mempunyai warna kemerah-merahan. Nanti warnanya akan jadi merah setelah kita aduk terus. Yang terpenting airnya air hangat. Setelah dia nanti menjadi merah, kita tunggu sampai adem, baru kita minum. Minumnya 3 kali, di pagi, siang, sama malam. Insya Allah cepat sembuh. Insya Allah. Yang terpenting minta sama Allah Subhanahu wa taala agar supaya batuk kita, penyakit kita yang kita rasa, semoga Allah Subhanahu wa taala memberikan kesembuhan. Demikian tips dari saya. Jangan lupa like, subscribe, dan komen di level ini, di channel ini. Mudah-mudahan berjalan lancar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jangan lupa like dan komen serta subscribe di channel Santri Petualang, sehingga Santri Petualang dapat memberikan tips-tips pengobatan yang selanjutnya. Demikian, billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.